Yekkaw iḍ di tergit-ik, d afus-ik ṭṭfeɣ. Wis ma tɛeqleḍ iman-ik mi ara k-ssiwḍeɣ. Yekkaw iḍ s ayen teǧǧiḍ seg wass-n ar ass-a. Merḥba yes-wen, a taddart ayen-inna nekni, merḥba yes-wen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a ɣ-d-iẓuren ar dayi. Aql-aɣ neɛluziɛ, ɛluziɛ, nexdem-itt i lxawa. Ncallah, ɛni sdukkel Rebbi merra ikkel, wa d myussan. Ncallah, d ayen lɛali yessefraḥ, ncallah, i taddart merra tenferḥen, luziɛa, ncallah, tamerbuḥt, a ɣ-tettaf, ncallah, aseggas ɣer useggas, deg lehna d lxir, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Zwir deg ɛemmi Naṣer. Ɛemmi Naṣer. Naṣer, ɣur-k awal. Sslam ɛlikum. Hḍer-aɣ kra f luziɛa, ya ɛemmi Naṣer. D acu ara k-d-iniɣ, ad tt-ig Rebbi luziɛa d tazeddiyant, ad isdukkel Rebbi lxawa-nneɣ, ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d iseɛdiyen. Ncallah, ad tt-ig, mi ttwim kan, lgidrun d lǧennet. Tura kan ay nerbeḥ, tura kan ay nefreḥ, tura ay necreḥ. Mazal yiwet n taluft, ad tt-id-iniɣ, tajebbant, mazal-itt teččur lɣaba. Imawlan ɣan dinna, mi tajebbant teččur lɣaba. Ad ken-ibarek Rebbi, wa ad ibarek Rebbi i widak i yesɛan nnif, ur ǧǧin ara taddart-nneɣ. D ayen kan waqila i sɛiɣ ad d-iniɣ. D acu ara k-d-iniɣ? Ssalamu ɛlikum. Ncallah ad idum Rebbi taswiɛt akka. Ncallah ad teffeɣ akka, ncallah, ɣer lxir akka-ya. Wa ad ihdu Rebbi widak ur d-nettas ara, ncallah ad qqlen ad d-asen ɣer daya, ad iqwu lɣaci. Wa ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa widak ay d-ittawin akka i daɣen. Ad ikter Rebbi lxir, ncallah. Win ad kullec, ncallah. D ayen zemreɣ ad d-nnaɣ, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Salam, azul fell-ak. Bon, qui suis un invité, qui ixedmen abrid-ayi, donc c'est un très grand honneur pour moi. Et je vous remercie akk ṣḥabi Tizi Bouchen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-nwen. Mreḥba seg-wen. Lewziɛa-ya n Tizi Wuccen, nexdem-itt i Lmulud Lwaḥid Uzemmur, l'association n Tizi Wuccen, ay iqedcen i kullec. Tlata yezgaren, s 110 imelyan. Ad k-ibarek Rebbi. Waḥed 450. Akken, waḥed 450. Ad awin merra, illa lxir. Ma win ur nesɛi ara, ur yettxelliṣ ara, akka. Akka i lewziɛa toujours. Ata lxir illa, ad awin, wa d-icit. Urfad uqerru-ik i d-yessekren. Terwam ɣas ma telluẓem, ɣas ma teɛyam, tbeddem deg-wen, yebda-d usirem, kečč tizyiwin-ik. Wali yemma-k di tnafa, amek i tqubel axxam lexla, ɣas akken si zzman teḥfa, turǧa kan lebɣi-k, turǧa kan lebɣi-k, zemreɣ ad k-d-awiɣ. Ssalamu ɛlikum. Lɛeslama-nwen. S lferḥ d ameqqran ara d-hedreɣ i wakken ad d-beyneɣ amek i yebda leqdic n lewziɛa. Lewziɛa, i wakken ad ɛelmen imdanen, d yiwet n lɛada i yellan n lejdud. Nekni s les jeunes-ayni, nsi, ncallah, ad neṭṭef deg leɛwayed n lejdud, parce que ma yella ur neṭṭif ara deg leɛwayed n lejdud, ur nɛellem ara anda i netteddu. Lewziɛa am yal akken i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ttemcawaren deg taddart, ttemcawaren lɛibad imeqqranen, ttxemmimen est-ce que ad ɛellen lewziɛa neɣ ula xaṭi, mais tettili-d, yeɛni, généralement, chaque année xeddmen lewziɛa. Lewziɛa amek i tettmaga? Nna-d déjà ad mcawaren yimdanen. Ad ɛellen nniya, acḥal ara d-aɣen. ad ɛnen nniya, anda ara nsewwqen. Ask ɣer ssuq neɣ illa ḥedd deg taddart i yesɛan lmal i wakken ad t-qesden, akken ad sen-izzenz lmal-ayi. U win ara d-izzenzen lmal-ayi, ad iɛel Rebbi deg wul-is, u ad iɛel nniya i taddart-is, ɣas inqes umelyun neɣ izad umelyun, ittamaḥ. Lḥemdulillah, ncallah ad tili nniya ɛla kulli ḥal, ma ulac nniya, ǧmiɛ lḥaǧa, ur yettawaḍ ara umdan anda i yetteddu. Iba, akka aseggas-ayi, ad d-hedreɣ nekkni f useggas-ayi, nnejmaɛ, akken i d-nniɣ, zwareɣ deg umeslay, nnejmaɛ, neẓra yiwen umdan da deg tmurt, Ṭaher Xaruni, d yiwen umdan i yesseɛlafen lmal, d afellaḥ, ixeddem, issen lqima n lmal, neɛna nqesd-it s taddart tikkelt, nruḥ s les jeunes-ayi-nni. Nekkini, je rends un grand, à cette occasion, je profite de rendre un grand hommage i kra les jeunes, mazal sɛan ce qu'on appelle tismin, sɛan leḥrara, sɛan tissas, xezzren tamuɣli-nsen tebɛed. Ad ak-d-awiɣ tteswirat ad k-id-yesmektin arrac irgazen lxal. Talayet, yeɛni, aql-aɣ la ibarek, tacriḥt iman-is, tina d tassemt, nxeddem-itt akka, tina d tacriḥt cwiya, tacriḥt daɣen, wayi d iɣes waḥed uksum, ayen yeɛnan l'entrecôte-nni i gezmen sxedmen-tt d iftaten, wayi d ddewwara, i lkil, rwaḥ ar da ad teẓreḍ, i wakken ad teẓreḍ, tayi d ddewwara. Wayna di tɛaliq-nni lkil, wayna d tacriḥt, i lkil. Ass-ayi, atan aql-aɣ nkellef kra les jeunes da, la ibarek, ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nkellef-iten i wakken ad xedmen tuna, tunt, yeɛni d acu n tunt? D la part, ce qu'on appelle la part, entre parenthèses, la part. Tini d la part, tunt, anda ara ddmen tickarin, atan sɛan les gâtes, les bavettes, ad xedmen les bavettes-nsen, ncallah. U ad xedmen, ad ɣ-d-xedmen tuna. Pour le moment, aql-aɣ nelḥeq ɣer 380. U mazal ur nula anda li d asawen, ad ɣ-d-fken, yeɛni, chiffre aneggar, très bien. U nekki wala ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Massi, à cette occasion, je profite ad k-d-iniɣ, l'association Awal, ɣas, yeɛni, tqeddec s wul-is. Nekk akken i xeddreɣ s wul d ameqqran i tesɛi d leḥrara, akken i tezwar deg umeslay, lazem ad tili leḥrara. U ma nnan-ak d acu d tafat, ini-as d iɣallen idduklen. Arrac ǧǧan ssiraǧ, rɣant tebwaḍin, la ttḥewwisen mmi ferraǧ yetban. Awal, neɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-iẓuren ar da taddart-nneɣ, ad teẓrem luziɛa-nneɣ amek tettmagga, ccɛeb-nneɣ, ccɛeb n taddart, aql-ikum n taddart da, kunwi tessnem merra. Ad ken-ibarek Rebbi. Ncallah d luziɛa taseɛdit tamerbuḥt, ad d-isduklen taddart-nneɣ merra. Ad d-yawin lxir i taddart-ayi, anida ara d-necbu tuddar akken tteddunt tuddar iṭen. Aql-aɣ neẓẓar-itent deg tilivizyu, yerḥem waldikum, sɛan lbiṭunat, ttaɣen-d ikumya, ikumya leknis, ḥaca min ismaɛ, ssaɣen-iten s idrimen-nsen, ttkutijin, ttemɛawanen taddart-nsen, xeddmen taliwin, xeddmen lbiṭunaj, xeddmen ainsi de suite. Ttɛaden deg les pistes agricoles. Les pistes agricoles, c'est très important, kini deg taddart-nneɣ, lɣaba tečča-yaɣ. Tewweḍ-aɣ-d almi d ixxamen, lemlak-nneɣ merra atan d leɣwabi. Ad nettemsaɛadet amek ara neldi les pistes. Les pistes, c'est très important deg tuddar. C'est très important. Zik, nettruḥ s leɛwayec, tura leɛwayec dayen ruḥen. Ad truḥ s ukamyun ɣer tzemmurt-ik, ad truḥ s ṭumubil, ad tawiḍ atraktur, ad tawiḍ leɣbar ɣer lmelk-ik. Annect-a merra, d ayen iṣelḥen i taddart merra. Ncallah ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ. Ncallah ya Rebbi ɛziz ad tbeddel daɣen l'association ara d-ixedmen cwiya ciṭuḥ. Nekk atan newwi-d kra, widak ad ibeddlen daɣen ad sen-nefk afus, ncallah ad rnun ad xedmen cwiya. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ ad izdi Rebbi lxawa-nkum, ncallah. Ncallah lɛam, ad d-taf lɛam, ncallah lbaraka Rebbi ɛziz. Ncallah nṭalab Rebbi ɛziz, ncallah ad ildi tiwwura f Tizi Wuccen, f lmumlaka ilkel. Ncallah ad izdi Rebbi lxawa-nkum, ad ikemmel Rebbi, ncallah l'association ad tkemmel lxedma-ines, ncallah. Lbaraka Rebbi. Ad izdi Rebbi lxawa-nkum, ncallah. Lbaraka Rebbi ɛziz. Lɛeslama-nwen. Wellah, nebɣa ad nexdem yiwet n luziɛa n taddart tameqqrant, complet ma yekteb Rebbi ɣer zdat. Ncallah ad aɣ-iɛawen Rebbi. À la prochaine, ncallah. Salam ɛlikum. Acu ara kum-d-nini, ad iẓdi Rebbi lxawa-nneɣ, wa ad iṣfu ulawen n lɛibad. D aya sɛiɣ ad d-iniɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lɛeslama-nwen ar da taddart-nneɣ, ncallah luziɛa tamerbuḥt. Wa ad iẓdi Rebbi lxawa, ncallah. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, mreḥba yes-wen. Taddart n Tizi Wuccen. Ass-ayi d luziɛa, d lɛada i nxeddem, ça fait des années, ça fait des siècles, on peut dire ça fait des siècles. Lɛada xeddmen, ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ. Luziɛa-ayi nxeddem-itt i uzemmur. Nxeddem-itt, ttnejmaɛen-d akk ṣṣḥab n taddart. Ass-ayi tura, toutes les familles, lɛibad, llan lɛibad, balak ad lulen deg Bgayet, jamais usan-d ar dayi. Ass-ayi, c'est une occasion, même lɛibad ad myussanen deg ugar-asen, widak ur nemyussan ara. Ncallah ad teqqim akka-yi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Bon, salam alaikum. Je veux remercier la chaîne Awal TV. Voilà, lɛeslama-nwen ar dayi neɣ taddart-aya. Nekki, ma question et ma parole, c'est la surprise. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, j'ai 46 ans. Lḥemdulillah, d ayen wass-ayi i ḥeḍreɣ i luziɛa depuis deg asmi luleɣ ar ass-ayi, c'est une occasion. Ɛla kulli ḥal, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa i l'association n taddart-aya, et en collaboration avec l'association Awal daɣen kenwi. Voilà, très bien. S wakka lɛali, ncallah, ad iẓdi Rebbi lxawa-nneɣ, ad nemɛawan, ur d-neqqar ara taddart-ayi kan. Nekk heddreɣ-d, yeɛni, ad généraliser tudrin i ɣ-d-icerken daya. Ncallah ad nexdem si ɣer zdat, u mazal ad nexdem. Mi nekcem akka-ina deg ubrid-a, ncallah. Mazal ussan, ncallah. Dam kulci, ad nini kulci mebruk i taddart-nneɣ, kulci mebruk i luziɛa-nneɣ. Acu ara d-nini ɣef luziɛa taneggarut, ad ikter Rebbi lxir-nsen. U merḥba yes-wen qbel d imezwura i d-yusan ɣer dayi. Tqeyyem-aɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U luziɛa-yi d ayen lɛali i xedmen. Ad ikter Rebbi lxir-nsen, s rrbeḥ d ameqqran. Ini-as awal-iw yeswa 50, ad d-fkeɣ win ur t-nessin. Avant tout, azul fell-awen. Luziɛa tamerbuḥt, ncallah. I Tizi Wuccen, ncallah. Luziɛa tin ad d-yawin lxir d lehna. Ad iǧɛel Rebbi lxir, ncallah. I tuna, ncallah. Akka. Wa d-nniɣ ad cekkreɣ ṣṣḥab l'association Tizi Wuccen. Ad sen-iniɣ afud igerrzen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kan i txeddmem akka-ya. Ncallah ur tettruḥem ara, ur tettixirem ara, ncallah. Tḥebbsem ara deg l'association-aya. Ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Wa d-iniɣ daɣen, ça me fait plaisir. Temlal tasa d way turu. Nemseɛqal d aytmaten. Akka, u sina yiwen urgaz lɛali, sina ad k-ibarek Rebbi. Iddi iqdec f ubrid-a, ncallah. Lḥemdulillah, yeɛni, 60 sna akken yettɛassa. Akka, 60 sna akken yettɛassa f ubrid-a-inu. Lḥemdulillah, ass-a atan tban tafat. Ɛla d abrid, trisiti, gaz de ville, abrid, tiqenṭrin, la stila tana temmag. Akken i yellan. Wa sen-iniɣ ad ken-ibarek Rebbi merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Teffɣeḍ si temẓi, asmi akken mi d as-tehdiḍ asefru amenzu, waqil ass-n ur teẓriḍ ul yebda icennu. Ncallah ad ikemmel Rebbi akka-ya, ncallah cakka seg ass n luziɛa. Ncallah nḥawel ɛiṣaba. Icebḥen, si tin icebḥen, zemreɣ ad k-id-awiɣ. Ad k-zzuɣreɣ di tnafa, ad k-id-yesmektin ɣef yiɣennayen uzekka n 67. Ad k-zzuɣreɣ di tnafa, ad k-id-yesmektin ɣef yiɣennayen uzekka n 67. Ad teẓreḍ iman-ik yid-sen am kečč i ttargun, am kečč wwed tirga-nsen ad tent-id-cnun. Yal wa amek i s-teffeɣ tergit, wa tesru-t, wa tesferḥ-it, meɛni fkan i teqbaylit amkan di tafat, ɣas azekka mačči nsen fkan.